Halo guys. Kali ini kita mau membuat bagaimana cara meredam mechanical keyboard. Karena kebanyakan mechanical keyboard itu banyak yang berisik. Jadi kita mau coba meredam suaranya agar lebih soft atau tidak terlalu berisik. Mungkin banyak yang sudah mencoba untuk meredamnya itu dengan berbagai cara. Mereka meredam suaranya agar tidak terlalu berisik, karena kebanyakan dari mechanical keyboard itu keycapsnya itu berbenturan dengan mechanikalnya atau banyak dengan body dari keyboardnya, jadi mengakibatkan suaranya agak berisik. Nah, untuk cara meredam dari keyboard mechanical ini mungkin ada beberapa cara, namun cara yang mau saya pakai ini cara yang mungkin belum pernah dipakai oleh banyak orang. Mungkin di sini ada O-ring. Mungkin sudah banyak yang mencoba meredam suara mechanical keyboard dengan O-ring. Namun saya tidak menggunakan ini. Ada juga yang menggunakan itu namanya busa ati. Ada busa ati Evafoam dengan menyesuaikan panelnya, itu juga bisa meredam. Namun saya agak sedikit berbeda. Ini sebelumnya kemarin saya menemukan cara ini karena saat saya order O-ring itu prosesnya agak lama. Saya kepikiran sesuatu itu apakah untuk meredam mechanical keyboard ini. Coba tebak. Yaitu dengan tunggu sebentar. Kita lanjut lagi. Kita sudah dapatkan barangnya. Mungkin ini nggak asing di mata teman-teman semua. Ini namanya membran dari keyboard biasa, keyboard membran atau keyboard pada umumnya. Mungkin agak bingung ya, bagaimana cara untuk menerapkan ini pada mechanical keyboard. Aneh, bagaimana membran ini bisa meredam mechanical suara dari keycaps mechanical keyboard yang berbenturan ini. Kemarin saya coba karena keterbatasan dana untuk membeli O-ring. Kemarin saya menemukan ini di keyboard bekas yang sudah saya bongkar. Kemarin ada keyboard nggak kepake, itu kemarin saya bongkar. Saya menemukan ini, kebetulan masih saya simpen. Dan setelah saya coba-coba, itu ternyata ukuran dari lingkaran yang ini dengan ukuran keycaps yang sini itu ukurannya sama. Jadi kemarin kepikiran untuk melubangi ini agar masuk ke sini. Nah, kemarin agak bingung gimana caranya. Dan kebetulan ini ternyata bisa disobek. Saya coba sobek dulu. Nah, ini bisa. Namun kalau disobek itu ya hasilnya cuma lumayan bagus. Tapi akan lebih bagus lagi jika dilubangi dengan pisau pon dengan ukuran 5 mili. Nah, ini ukurannya yang di keycaps ini 5 mili dan yang di sini 5 mili. Sedangkan yang ini juga O-ring itu ukurannya juga 5 mili. Ini kan masuk. Ini cara menerapkannya, dimasukkan ke sini. Nanti dipasang ke keyboardnya. Ini nanti kita coba, kita bandingkan
antara keyboard yang tanpa O-ring default dan dengan O-ring dan dengan membran. Bagaimana perbandingan suaranya? Oke, saya potong sebentar dulu. Oke, kita lanjut lagi setelah membaca skenario. Kita lanjutkan lagi. Mungkin tidak semua orang itu bisa beli O-ring ini. Kalau menurut saya sih, mungkin kebanyakan orang menganggapnya murah sih, tapi menurut saya agak mahal juga. Mungkin ada yang harganya murah, ada yang harganya mahal. Tapi menurut saya ya lumayan mahal juga dibandingkan dengan membran bekas ini dari keyboard yang udah nggak kepake. Mungkin bisa kebanyakan orang yang punya mechanical keyboard pernah menggunakan keyboard biasa, ya bisa diambil membrannya atau bisa minta ke teman yang keyboardnya sudah nggak kepake, atau beli rongsok keyboard terus dibongkar, diambil membrannya, dilubangi. Nah, ini bisa bermanfaat untuk meredam suara keyboard mekanikal. Nah, mungkin sebelumnya ya tertarik dengan yang pakai busa ati, namun ya harga mahal juga. Untuk pemasangannya agak ribet juga, ada yang perlu dibongkar terus dipasang lagi. Kalau ini cuma sekedar lepas keycapsnya, habis itu dipasang lagi. Selanjutnya untuk O-ringnya, kita bahas O-ringnya dulu. Itu untuk ukurannya itu ada yang 1,5, ada yang 2,5. Itu ketebalannya berbeda. Semakin tebal itu suaranya semakin soft. Tapi ini juga bisa dipasang double ini. Dipasang double di sini, tapi nanti hasilnya juga kurang bagus karena keycapsnya mudah lepas. Jadi disarankan satu saja. Tapi mending beli O-ring saja karena ini saya percobaan dan bisa, tapi saya lebih tertarik dengan membran ini. Oke, nanti kita coba apa perbedaan antara O-ring dan membran untuk meredam suara mechanical keyboard. Kita lanjut lagi ke pemasangan peredam kita ini, O-ring dan membran. Jadi kita bandingkan satu atau dua, tiga dulu aja. Nah, kita ambil contoh, kita pakai 3 tombol ini untuk membandingkan suaranya. Kita lepas. Di sini saya pasang 1 di kontrol, itu saya pasang membran. Yang kedua saya pasang O-ring, jumlahnya 1. Yang satunya tanpa O-ring maupun membran, jadi polosan default. Nah, kita bandingkan suaranya. Suara dari 3 ini bagaimana suaranya? Ini dari tanpa peredam, nampak berbenturan. Kemudian dengan O-ring 1,5 agak sedikit soft. Ini dengan membran lebih clicky namun tidak berbenturan. Kita dekatkan lagi biar suaranya lebih jelas. Ini dengan membran, dengan O-ring, tanpa peredam. Kita ulang lagi. Nah, setelah tahu perbedaan suara dari
perbandingan peredam ini pastinya ada kelebihan atau kekurangannya. Kalau yang kita mulai dari o-ring ini, yang jelas bentuknya lebih bagus, namun ya ini menurut saya lebih bagus daripada yang membran ini. Tapi untuk kebutuhan saya yang tangannya seperti tangan kuli yang keras, itu kebetulan saya cocoknya pakai membran, karena walaupun keras itu cocok sama tangan saya. Semua tergantung pada tangannya masing-masing. Tapi untuk o-ring ini ya mungkin harganya kisaran 20 sampai puluhan ribu. Berbeda dengan membran ini, bisa kita dapatkan dari keyboard bekas yang dibongkar. Dan semisal membrannya keras, itu mungkin bisa direbus dulu sebelum dipasang. Direbus, habis itu dilubangi, habis itu baru dipasang. Jangan lupa dikeringkan dulu, nanti bermasalah sama keyboardnya. Kalau udah kering, dilubangi. Nah, mungkin untuk proses pelubangannya ini yang agak ribet. Mungkin ada membran yang sulit untuk disobek, kali ini mudah banget disobek. Mungkin ada membran yang sulit disobek, harus dilubangi. Tapi kebetulan ini punya saya mudah banget untuk disobek, jadi mudah dipasang, mudah dilubangi. Intinya untuk kualitas itu tergantung tangannya masing-masing. Saya ambil perbedaan lagi. Untuk yang huruf biasa ini saya tanpa peredam, dan saya coba dipasang di angka 1 sampai sini itu pakai membran semua. Itu yang di sini tampak keras, tapi yang ini pakai membran tadi lebih ringan. Yang ini keras banget. Ini keras banget. Mungkin kualitas membrannya juga berpengaruh, karena beda lokasi juga tekanannya beda. Tapi untuk membran ini kembalinya itu cepet ya, jadi agak mantul gitu. Jadi untuk yang sini enggak pakai peredam, untuk yang sini dengan membran. Kita tambahkan lagi untuk membran ini, masih di membran. Salah satu keunikan membran itu bisa dipasang di keyboard biasa dan bisa dipasang di mechanical keyboard, dan pemasangannya juga cukup unik. Harus dilubangi dulu terus dipasang, dan pemasangan juga bisa dua macam. Yang pertama seperti ini, secara yang besar di bawah. Ini kalau sulit memasang mungkin bisa pakai ini, belakang pulpen itu dimasukkan gini. Nah, udah pas. Nah, seperti ini. Selanjutnya dipasang seperti biasa, seperti ini. Nanti kita bandingkan suaranya. Kemudian tadi kan seperti ini. Nah, masih ada satu cara lagi, yang itu caranya seperti ini, dibalik, yang besar di atas. Nah, hasilnya seperti ini. Ada saya lepas lagi. Ada dua macam. Kalau saya pakai yang ini, yang seperti ini bisa. Ini tekanannya itu mirip o-ring dengan ukuran 2,5, yang seperti ini. Tapi saya cenderung suka yang ini, lebih mantul lah. Oke, kita coba bandingkan suaranya. Yang ini yang ke bawah, yang ini yang ke atas. Yang ke bawah.
Yang ini mirip sama suaranya, hampir mirip sama yang O-ring. Kalau ini lebih keras. Mungkin bisa menerapkan yang seperti ini. Jika yang posisi bawah ini terlalu keras, mungkin bisa dibalik seperti ini. Nah, hasilnya kurang lebih mirip yang O-ring. Jadi unik ya, membrannya ini bisa dipasang dengan posisi dua macam, menghasilkan tekanan yang berbeda juga. Jadi bisa custom, bisa segini atau gini. Nah, ini salah satu keunikan membran dari keyboard, daripada dibuang ternyata masih bisa digunakan. Jadi keyboard yang udah nggak kepake, udah rusak itu ternyata masih bisa diambil manfaatnya. Sebelum kita lanjut ke percobaan yang berikutnya, kita dengarkan dulu suara keyboard ya, keyboard mekanikal yang belum menggunakan membran, belum menggunakan peredam membran. Kita dengarkan dulu, nanti kita bandingkan dengan video yang setelah ini, video yang setelah saya pasang membran. Ya, kita perhatikan suaranya baik-baik. Sebelumnya mohon maaf untuk keyboardnya tidak saya nyalakan, kebetulan PC-nya sedang tidak ada, jadi kita fokus ke suara keyboardnya dulu. Di sini kita fokus ke keyboard yang tanpa peredam. Nanti saya berikan video yang setelah saya pasangi membran, nanti bisa dibandingkan suaranya bagaimana. Oke, untuk yang tanpa peredam sampai segini dulu, nanti kita lanjut yang dengan membran. Oke, kita bandingkan dengan suaranya yang tadi. Ini sangat lumayan keras dibandingkan dengan yang tadi. Ini tak coba dipasang di huruf-hurufnya, namun belum semua. Masalah keterbatasan waktu, jadi cukup bisa untuk dibandingkan dengan yang sebelumnya tadi. Namun sebelumnya mohon maaf, di sesi yang sebelumnya tadi banyak suara-suara aneh. Untuk keyboard yang saya gunakan ini menggunakan keyboard Digital Alliance 6 Mechanical 6 RGB dengan switch biru, dimana switch biru ini lebih berisik daripada yang merah maupun yang coklat. Namun ini coba tak tambahi membran, jadi agak keras, tekanannya keras dibandingkan dengan ini. Ada yang belum, ini belum saya pasang membrannya. Tanpa membran dan dengan membran. Dan untuk pemasangan membrannya itu, untuk yang spasinya itu tadi tak pasang 3, untuk enternya itu satu membran, untuk spasinya tadi 3 membran di tengah sama di samping. Kita bisa bandingkan lagi antara shift yang sini yang dengan membran
dengan yang tanpa membran shiftnya, dengan yang ini tanpa membran shift, dan dengan membran suaranya cukup beda. Dan mungkin yang jadi sedikit kendala jika masang membran itu mungkin akan mempengaruhi lampunya, karena membrannya cukup tebal. Mungkin nanti yang ditakutkan mempengaruhi animasi atau warna dari backlightnya. Kita coba berpengaruh dengan lampu backlightnya atau tidak, mungkin bisa jadi redup atau gimana, kita coba dulu. Oke. Nah, kita coba backlightnya dengan yang dengan membran dan yang tanpa membran. Mungkin jadi agak redup sedikit, selisihnya dikit sekali. Ini yang tanpa membran, ini dengan yang shift dengan membran, dan shift tanpa membran. Ini tanpa membran, ini dengan membran. Mungkin selisihnya sedikit sekali untuk kecerahannya. Kita coba pakai warna yang lain. Kita coba ke yang agak terang. Ini sedikit mempengaruhi warna backlightnya ternyata. Mungkin lebih bagus pakai membran yang putih. Kebetulan keyboard saya yang rusak itu membrannya warna biru. Ya, hasilnya efek setelah pasang membran untuk backlightnya sedikit agak berubah warnanya. Namun untuk suaranya jadi lebih soft, lebih silent daripada yang tanpa membran. Ini tanpa membran, ini dengan membran. Oke, semuanya terima kasih telah mengikuti percobaan meredam suara keyboard mekanikal dengan membran. Semoga video ini bermanfaat untuk pemirsa semuanya, dan semisal penasaran bisa mencoba sendiri. Selamat mencoba dan terima kasih.